Aruba su ultimo participacion tabata na 2013, pa locual cu ta e participacion na Consecade, unda cu nos tabata tin varios hoben cu a hiba prestacion eynan ariba diferente tereno deportivo, disciplina deportivo. Momento cu nos a identifica e posibilidad pa Aruba participa, mas cu claro, hunto cu e beleidsdirectie, IBISA y Ministerio di Deporte, nos a sali na sonda y busca informacion aki cu nos por hasi pa e aña aki ainda, nos por laga nos atletanan bay representa Aruba un biaha mas despues di 12 aña cu Aruba no tabata riba tarima di Consecade, riba Centro Americano, nos ta bay back. Ta asina cu en berdad nos a logra haci posibel, pa motibo si di cu ta asina corto plazo, nos mester hasi algun escogencia nan. Ta asina cu e intencion principal tras di participacion di Aruba na Consecade ta cu nos ta stimula locual cu ta e aspecto deportivo escolar. Dus e intencion di esaki ta na final di dia cu Consecade ta wordo organisa cada 2 aña y cu nos ta bay organisa nos mes pa aki 2 aña a base di locual cu ta e campeonato nan escolar cu nos tin, nos lo hasi escogencia di nos atletanan cu lo bay representa nos. Mientras tanto, considerando cu nos ta net, net, net na tempo pa nos participa aki ainda, nos mester a escoge a base di locual cu ta e gastonan acopla na esaki, pero tambe ariba e posibilidad di e disciplina di deporte cu nos por participa na dje, nos mester a limita nos mes na un cierto cantidad y dor cu nos a confirma e participacion aki net na momento cu ta vakantie escolar, nos a escoge pa acerca e federacion a base di nan conocimento di nos atletanan y nos profesional di deporte, nos a hasi nan toch laga e federacion pa duna nos nomber di atletanan cu por representa. Aruba lo sali, laga mi pone asina, dia 1 di november te 10 di november, Aruba su representacion lo ta na Cordoba, Colombia, unda cu nos tin 16 mucha hoben entre 5 y 17 aña cu lo bay participa y representa Aruba den atletismo, weightlifting, zwemmen, basketball 3x3, ahedrez y tambe para atletismo. Cu esaki, mi kier cu duna un señal cu nos kier tambe inculca e importancia di inclusion den deporte. Para atletismo tambe ta haya su oportunidad y nos tin 16 hoben cu lo representa Aruba despues di 12 aña back ariba tarima di Consecade.